Madzulo abwino achiwa tonse magrupu onse achichewa oposa 52. Ndakakamizika kuti ndilankhule ndi usiku chifukwa cha nkhani imene ili usiku uno, zomwe zandifika komanso kumadzuloku zomwe zandifika. So ndakakamizika kuti ndilankhule maka zinthu zokhudza nkhani yomwe yafika. Nkhani imene yabwera ndi Isaiah Sungani Moyo, imene akunena kuti Dr. Kaomba tasiyana, akupita kwa Gawaundi ndi zabodza. Ndingofuna ndilongosole kuti pamene ndinapita ku Kasungu pali zinthu zina zimene ine ndi Dr. Kaomba timene tikukambitsana monga family chifukwa tachoka patali, komanso ndi mfumu imodzi imene inayimapoyera kuti tilongosole uchiwa ku Malawi kuno, ndipo palipo udani wina uliwonse umene ulipo pakati pa ine ndi Dr. Senior Chief Kaomba. Ndikudziwa izi kuti akutumidwa ndi anthu ena Isaiah Sungani Moyo kuti ayipitse mbiri ya ine komanso ayipitse mbiri ya Dr. Kaomba. Ndimafuna ndinene kuti nkhani zokhudzana ndi Zambia kwa Gawaundi, ine simdani wa Gawaundi olo pang'ono, koma kuti mwina mafumu amene akutumidwako ndi akuti akudziwa kuti mdyero wawo watha kuno ku Malawi, ponse pamene amatenga ndrama za anthu osauka m'midzi ndi kumapita nazo kuja kumkaika zatha. Ndi chifukwa chake akuyesetsa kuti mwina ayipitse mbiri ya ine komanso mbiri ya Dr. Kaomba. Ndimangofuna ndinene kuti nkhani pakali panopa tayipitsa ku area 30 chifukwa constitution ya dziko lino, malamulo athu sakuvomereza zakuti tithomango tukwana aliyense chifukwa chofuna kukwaniritsa zokhumba zathu. Ayi, kotero kuti nkhani tayipititsa kumeneko, ayionanso maukadaulo ngati polisi komanso Dr. Kaomba ayankhaponso nkhani imene usiku omwe uno chifukwa ndi chipongwe chachikulu chimene chachitikacho, zimene munthu wina aliyense sanayembekezere kuti kungatuluke mawu ngati amenewo. Chenjezo ndila kuti inetu sindili pano kulimbira ufumu wina uliwonse okhudzana ndi nkhani ya kulamuliro kwa achewa. Ufumu umenewu ndi wakufamily kwathu, ndipo palibe munthu m'Malawi munomwe mchewa amene angandigwedeze kunena kuti ndingatekeseke naye kuti mwina mwake ndichita mantha ndi chinthu chimene yakuganiza. Ndi chibwana kwambiri, komanso ndikupanda ulemu. Ine ndi munthu wokuti ndimacheza ndi aliyense kutengera ndi mmene munthuyo alili. Komano ndimafuna ndichenjeze kuti anthu asatengerepo mpata pamene ndimacheza kwambiri ndi anthu, chifukwa njoka ukayiponda kumchira imaluma. Ndiye kuchita zinthu mwadaladala kuti mwina mwake ndiwamve asosola kuti akamba chani. Ayi, ine ndikutsimikizireni kuti amene azichita dala ndizimulondola. Komanso ndinene pano nena kuti ndinanena masiku anga apitawa kuti ndapulumuka muimfa zambiri, sizingathe kundipanga ataki. Nkhani yakuwasosola ankolo wanga akumana ndi zambiri ali moyo wasosola achatuluka, analamulira ufumu umene zaka 40, akumana ndi zinthu zambiri, palibe chilichonse chimene chingagwedeze moyo wanga. Ayi, ndiye munthu kumakhala pasi kuti mwina mwake tipanga ataki asosola mukutaya nthawi chabe.
mpeze munthu wina upangane zimenezo osati ineyo Sosolane ayi. Komanso nditsimikizire pano kuti nkhondo imene mwayamba simungamalize, komanso muyembekezere kuti palibe function iliyonse imene izichitika ino achefo, chifukwa ndikudziwa kuti ndi amene mukutumidwa mukamwina mumatuma anthu osiyanasiyana kuti mupange kuti mupange kuti function iliyonse sichitika, komanso kumkaika simupita, komanso ndalama za anthu osauka midzimu simutengaso. Palibe chifukwa choti ifumu iliyonse ingasonkhetsetso ndalama. Ifumu imene ingoyerekeza kusonkhetsa ndalama ndiyipititsa ku khoti, ikayankha mlandu pa khoti, nkhani zopita ku Zambia ipita pa khoti ndi ineyo, chifukwa mwazoza mtundu wace kwa nthawi yayitali, mwasowetsa mtendere anthu m'midzimu ndi kumasonkhetsa zinthu zimene samenera kuzisonkha ndi komwe. Dziko lino lili ndi malamulo ake, ndiye aloleni anthu asankhe mtsogoleri amene iwo akumfuna ku mtundu wachichewa, osati kuwapanikiza. Ndi mawu amenewa mukhale ndi madzulo abwino. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Yathu yayikulu Karonga Sosola namba 9 apititsa kale nkhani imeneyi ku area 30 ku polisi, ni cholinga choti atifufuzire kumeneko kuti uthenga umenewu, bodza limeneli magwero ake ndi woti andi cholinga chake ndi chiyani. Akuti inuyo mwagwerukira Kalonga Sosola namba 9, zimenezi ndi zoona nanga zabwera bwanji? Nanga munthu uyo wazilenga kuti? Ine choyamba ndiyamike kwambiri kuti Karonga Sosola namba 9 pamodzi ndi mfumukazi anali pano kudzatiyendera banja la Kaomba ndi nduna zimene zimagwira ntchito nda mfumu Akaomba, ndipo tinakambirana nkhani zolimbikitsa ubale komanso ntchito tikuwunikirana m'malo amene ifeyo ndi ntchito yomwe tingachite kupititsa patsogolo uchewa wathu, kotero kuti tinayamika kwambiri ndipo ndife okondwa kwambiri chifukwa cholimbikitsa ubale wathu. Andi ngati kuli banja mfumu imene ili ndi chikondi ndi okondwera ndi utsogoleri wa Karonga Sosola namba 9, ndife amene kuno ndifuna nditsimikizire Karonga ndi banja lawo ku Salima kuti ifeyo ngati banja la Kaomba komanso mafumu akuno ku Kasungu tipereka support yayikulu kwambiri ku ufumu wa Karonga. Ndiyamike Chauta na Malenga chifukwa cha ntchito imene wayamba kale kugwira Karonga wathu. Pali pano ambiri mafumu achichewa kuno ku Kasungu banyamuka kale, baonana naye, akuyenda naye, chinthu chokondweretsa kwambiri. Ndipo ndi khumbo langa kuti mfumu iliyonse yachichewa m'Malawi muno ikhale ndi mtima wogonja komanso kutumikira, kukhala naye, kuthandizana naye Karonga kuti uchewa upite patsogolo. Koma bodza lonena kuti Akaomba wachoka pambuyo pa Karonga ni mwiko umenewo, ni chipongwe. Ku Zambia Gawaundi ndi mfumu yathu, ndi m'bale wathu, koma ikamafika ku nkhani ya mwambo ya chitukuko zochitachita kunali kofunikira ndi kofunikira kudzakhala kofunikira kuti ife achewa mafumu kunoko ku Malawi tichikhala ni mwambo wathu tiyamba chaka chino. Kwa anthu amene akuchita zimenezi, kaya amene wachita zimenezi
ndipo tiziti ndi bodza popeza mwakana mumtani munthu ameneyi. Modza ndaneneramu ndiyamike kwambiri Karonga mfumu yathu kuti achita kale report ku area 30 ku polisi. Ameneyu aunikiridwe bwino, adziwike, komanso aulule amene bampatsa ganyu amene bantumayo. Sitifuna munthu wosokoneza ochepa wathu ayi. Ndiye lamulo ligwire ntchito. And ndipemphe again mafumu athu, ise mafumu achichewa mpachibale kwambiripo, tisakhale ndi mtima odererana, mtima wodanitsa, mtima wamadyera ayi. Tiye tikhale ndi chikondi pawina ndi mnzace, titumikirane bwino, tipatsane ulemu bwino, tipereke ulemu kwa mbale wathu Karonga Sosola namba 9, tipereke ulemu kwa Karonga Vaundi ku Zambia, kwa Pamounti ya Firundu ku Rowa Shireko, ndipo ubale wathu koma wamkulu pachewa, mfumu yayikulu pachewa, amene anatitsogolera ochokera ku Congo ubwera kunoku ndi Karonga. Andi Karonga wotsiriza Karonga namba 8 uyu alipoyo ndi banja lochokera ku pere limenelo. Ena aife ngati abale ace, ngati aphwake, ngati adzukulu ake, tinachoka kokale kumankhamba kudza ubwera kuno, tinachoka kokale kusalima kudza ubwera kunoku. Koma chitamkomera chauta na malenga kuti pa nthawi ino pa 22 Novemba chaka chathachi wakubere limenelo mnu wacho Karongawo amene anakhalako abwera poyera. Tiyeni timchite support mwachikondi. Udzikonda iyayi anatigawira dera mmene tikhalamo ifeyo tenti ndi ntchito yofumu, koma tiziyang'ana kumankhamba kumene mkulu wathu alili, kumene kholo la mtundu wathu lilili. Tipereke ulemu monga amene ena mafumu a mitundu inayi amachita ulemu kwa atsogoleri wawo pa mtundu. Nkutheka mafumu ena kapena anthu ena amene makamaka achewa anaganiza zoti mmene akawomba apitira uku ifenso tsopano tibwerera mbuyo sititsatiranso Karonga Sosola namba 9, mwalangiza zotani? Ine ndauze mafumu amenewo ngati mngati ni chilakolako chomatenga ndalama ku anthu, chimanga ku anthu, ng'ombe ku anthu, kambuzi ku anthu, kuti muwoloke apo pita ku Zambia, please lekani. Wamkulu wanu aliko kuno, mpatseni ulemu kuno. Nangache wawena atamva kuti inu monga bodza limeneli kuti inu mwapita kwa Gawaundi, mwabweza motani? Tikayang'ana kumene tachoka history yathu ni maulendo opita kumene kuku ndi ambiri, timasonkhadi katundu kupita kumeneko. Koma kuti mupite kwa Karonga Gawaundi kukafunsa kudzako, naye akudandaula kwambiri. Katundu amene timasonkha kuno safika kudza iya, ngati alipo amene mafika ndi wochepa kwambiri. Ndalama zimapita kumeneko zochepa kwambiri. Tikuchita chinyengo kwa anthu athu, tikuchita chinyengo kwa Karonga Gawaundi. Mabodza amenewa akhoza kubwezeretsa bwanji chitukuko mmene anthu akuchitira zimenezi? Muganiza chitukuko chikhoza kubwerera mbuyo motani? Chitukuko chikubwerera mbuyo chifukwa choti anthu amene amayenda opita ku Katete ndi wochepa, ndi atsogoleri okha. Achinyamata, achimayi ndi ena anthu ambiri. Mwayi woti nkukatenga kugawo alibe, mwayi woti nkuphunzira kupititsa patsogolo chikhalidwe chathu alibe. Andi umu ndineneramu ambiri awiwo akungoberedwa katundu monga mmene ichikhaliramu. Tiye tikhale ndi chisoni ndi anthu athu amene tikutsogolerawo.
talimbikitswa panga chitukuko konkuno pamodzi komanso mogwirizana mitundu ina imene tinayo kuno timakhumbira chathu mene achitira achingoni, achiyawo, achiromwe, achitumbuka amapanga umu